Estás conduciendo tranquilamente. Pisas el acelerador y de repente, ¿qué es ese ruido? ¿Un silbido agudo como si un pajarito se hubiera metido en el motor y estuviera protestando por el viaje? ¿O tal vez como un chirrido molesto, como el de una puerta vieja que necesita aceite? Incluso podrías escuchar un zumbido extraño. Estos ruidos que suelen aparecer al acelerar no son normales. Por ejemplo, este sonido a menudo indica una fuga de vacío alrededor del cuerpo de aceleración. El silbido se produce por una fuga de aire a través de una pequeña grieta, que irrumpe el flujo de aire normal dentro del sistema. Un chirrido o zumbido, por otro lado, puede ser síntoma de un sensor defectuoso o una mariposa atascada. En cualquier caso, si escuchas ruidos inusuales al acelerar, no los ignores. Lo mejor es llevar el coche a un taller para que un profesional pueda diagnosticar la causa del problema y solucionarlo antes de que empeore. Podría ser algo tan simple como una junta suelta, o algo más complejo que requiera la sustitución del cuerpo de aceleración.